Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Anou get bann tit 6 zanvie 2022. Apartir demin, 7 zanvie, bann Morisien aze de 40 an ou plis kapav fer vaksin Pfizer kouma doz de rapel. Enn anons ki finn fer par minis Lasante ek Bienet, Kailesh Jagutpal. Dan Rodrig, le 13 fevriye pou ena eleksion ek 22 zanvie pou ena Nomination Day. An kour distrik dan Porlwi azordi, dan so ruling, mazistra pa'nn finn otoriz lavoka politisien Roshi Badin poz kestion ASP Gura ki ena tre a kredibilite Joseph Kinsley Perrine, prinsipal temwin dan sa kes la. Rekolt longann pou sa lane la, li estime a 80 tonn. Lor plan internasional, Kore di Nor finn prosed a enn tir dese de so misil ipersonik. Premie Morisien ki pe partisip dan Koup Dafrik de Nasion football kom arbit, Moris pou reprezante par Imtiaz Hiralal, enn abitan de Chemin Grenier. Bann vol de Moris ver Lafrik di Sid pe repran e vis versa. Se enn desizion ki finn bien akeyir par bann operater touristik. Anou ekout Arvin Bundon, direkter MTPA, o mikro de Shehzad Jumon. Se enn exelant nouvel ki'nn fek tonbe. Gouvernman inn revwar so desizion. Moris inn desid pou rouver so frontier avek Lafrik di Sid apartir de demin. Tou bann vol an provenans Dafrik di Sid kapav rekoumans vinn Moris. Donk, nou kapav rekoumans akeyir bann touris, parski le marse sidafrikin, se enn marse bien porter. E sirtou, Lafrik di Sid touzour an vakans ziska la trwaziem semenn de zanvie. Donk, nou espere ki nou pou kapav koumans akeyir bann touris apartir de demin. Apartir demin 7 zanvie, bann Morisien aze de 40 an ou plis kapav fer vaksin Pfizer kouma doz de rapel. Se enn anons ki minis Kailesh Jagutpal finn fer gramatin dan enn konferans de pres dan Porlwi. Apartir lindi, de klinik mobil pou al dan bann kolez pou fer vaksin avek bann adolesan 12 an ou plis ek de lezot klinik mobil pou al dan bann lie travay. A note osi ki gouvernman finn fer enn demann pou bann vaksin destine a bann zanfan de 5 an a 11 an. Sylvana Parimamon. 400 000 doz vaksin Pfizer ki Moris ti resevwar an desam pe permet asterla bann minister lasante administre sa serum la kouma enn doz de rapel pou bann dimoun ki ena 40 an ou plis. Kailesh Jagutpal lans enn apel a bann Morisien pou fer zot vaksine. Apartir demin, nou pou koumans donn Pfizer a tou bann dimoun ki ena plis ki 40 an. Tou dimoun ki fini fully vaccinated, zot kapav vinn fer zot booster dose avek Pfizer. Si enn dimoun inn fer so de doz, ki nou ti apel li fully vaccinated alepok, e li'nn depas 6 mwa, li pou nepli konsider kom fully vaccinated. Fodre li fer so booster dose, la li konsider kom fully vaccinated. Lekol, lopital, bann diferan plas kot nou ti donn bann regulation, li pou reaplike apartir le 15 zanvie. Bann letid internasional finn montre ki fodre ou fer de doz Johnson and Johnson pou apel li fully vaccinated. Alor, le Vaccination Committee pe travay lor la. La osi, nou pou demann ki enn dimoun ki'nn fer premie doz de Johnson and Johnson, li bizin fer enn deziem doz. Lerla, apartir de la, li pou konsidere kom fully vaccinated. Nou booster dose, nou finn vaksinn 15 poursan, me anmemtan, ena parmi sa, the remaining la, hein, le res, si zot kone, zot fini depas 4 mwa ki zot finn fer zot deziem doz, alor la, se lamem lokazion ki zot al fer zot vaksin epi zot kontigne retenir set stati de fully vaccinated la. Pa bliye ki nou ena enn popilasion de 5 a 11 an ki pena, pankor ofer okenn vaksin. Nou deza an kominikasion, nou deza avek Pfizer, parski sel vaksin ki ou kapav donn li bann doz, nou apel li pediatrik pou bann zanfan. Nou pe atann ki nou fini, nou fer enn demann ki si nou gagn sa vaksin la pou sa popilasion la, nou pou bizin protez zot osi. Ziska zordi, plis ki 950 000 Morisien inn fini fer premie doz vaksin, pre 914 000 deziem doz ek anviron 190 000 booster doz. 47 000 adolesan ant 12 ek 17 an inn fer enn premie inzeksion ek plis ki 34 000 ena enn vaksinasion konple. Apartir lindi, kat klinik mobil pou al dan bann kolez ek bann plas travay pou vaksinasion. Nou pe fer booster dose Pfizer dan nou senk regional hospital pou bann personel lasante e osi bann high risk patients, setadir ki ena kanser, ki fer bann transplantasion organn, ki fer bann dializ, bann personn ki obez. Nou ena enn seri de bann kategori ki finn idantifie. E osi nou pe administre vaksin premie doz a bann inpatient ek outpatient ki pe fer admision dan lopital. E apartir lindi, nou pou ena de mobile clinic ki pou administre vaksin pou bann adolesan 12 a 17 an. Nou pou al dan kolez. E nou pou ena de mobile team ki pou al dan lie di travay. Sa, nou pe travay avek Business Mauritius, MEXA, avek EDB, avek Public Service Affairs. Vaksinasion pe kontigne osi dan senk lopital. Anplis kolez, bann adolesan ant 12 ek 17 an kapav al dan wit kot pe fer vaksin Pfizer. Parey pou bann Morisien ki ena plis ki 40 an. Lexersis pe fer par ord alfabetik, lindi a vandredi, ant 9 er ek 3 er. Sis lezot sant pe fer vaksin Johnson and Johnson swivan mem orer. Johnson and Johnson li osi disponib dan 13 klinik prive. Ek pou bann seki pran randevou atraver Economic Development Board, vaksinasion pou fer samdi 8 e 15 zanvie. Pandan so konferans de pres azordi, minis Lasante finn donn bann rezilta lor bann dernie tes sekansaz. Dernie semenn desam, lor 79 ka pozitif, 62 ladan ti varyan Delta ek 17 ti varyan Omicron ki mwin danzere ki Delta, me li plis kontazie. Linportans vaksinasion finn osi aborde ek minis Kailesh Jagutpal finn fer enn bilan dan minister Lasante pou lane 2021. Bann detay avek Sylvana Parimamon. 17 ka pozitif a varyan Omicron inn detekte dan Moris, parmi ena 15 ka ki lokal. Bann lotorite dir zot pe atann a enn os dan nonb ka varyan Omicron e ki li inportan ki dimoun fer zot vaksin. Se bann ka ki nou finn pran, bann samples ki nou finn pran ant le 16 e le 27 desam. Se sa bann ka la. E ladan, dan sa 79 ka la, se 70 bann ka lokal e 9 se bann ka inporte. Bann rezilta la, li kom swit: varyan Delta, li 62 ka, parmi ladan se 55 bann ka lokal ek 7 bann ka inporte. Varyan Omicron, li 17, 15 li ka lokal ek 2 li ka inporte. Letid internasional pe montre ou ki wi, Omicron li pou dousman, dousman take over, epi seki, kouma li pe ale, nou osi nou pou pas par lamem faz la. Nou prediksion ki gradielman, le Omicron li pou koumans dominn Delta. Dan bann diferan tes sequencing ki nou pou gagne dan bann semenn ki pou vini, mwa, mo krwar ki le poursantaz de Omicron li pou keep on the rise. Bann dokter dir ki varyan Omicron li mwin danzere ki Delta, me li pli kontazie. Bann etid ki'nn pibliye ki pe demontre ki probableman Omicron ena enn mortalite enn tipe mwins ki Delta. Me so transmision, donk, li plis, me mortalite posibleman li pou mwins ki Delta. Ke efikasite di vaksin kont Omicron, akoz ena telman de mitasion, li enn tipe mwins. Ek se enn de bann rezon ki fer nou pe propoz fer le booster. Nou pe ankouraz tou nou bann sitwayin ki elizib pou fer le booster dose, parski vaksin ki zot fer avek premie doz, deziem doz, apre sertenn kantite letan, zot antikor pe bese, zot pa pe gagn kantite proteksion ki bizin kont Omicron. An se ki konsern lasitiasion Moris, nou pe remarke ki Omicron, nou pe detekte enn tipe plis avek letan. Ki pou arive dan lavenir, nou pa kone. Avek bann fet de fin dane, ki kapav arive dan le semenn a venir ziska lafin zanvie, ena enn potansiel ki nonb de ka kapav ogmante. Kailesh Jagutpal finn reponn a enn kestion lapres lor enn video ki konsern li e ki finn difize lor bann rezo sosial. Finn aprann dernierman ki ena sertenn bann dimoun inn pran bann dispozision legal ou apel li konplint ou ninport kwa. Les sa bann institision la fer zot lanket, mo pou vinn delavan kot ena, kan bizin. Nou bizin respekte bann dispozision legal e nou bizin respekte bann institision legal. Kom zournalis, zot konn bien, kan nou ena enn kiksoz ki inn fini ariv lor enn sertin pwin legal, les legal take over, nou donn legal so valer kot bizin. E nou pa koumans ant nou, nou koumans fer bann komanter e fer bann konklizion. Kailesh Jagutpal inn osi fer bilan servis lasante pou 2021. Bann lopital inn fer pre 37 000 operasion sirizikal ek 2.5 milion ka finn trete. Anou get sitiasion COVID-19 dan pei. Dernie 24 er finn gagn 80 ka pozitif. Enn pasian admet dan lopital ENT. 951 532 dimoun finn fer zot premie doz vaksin. 914 461 dimoun inn fer zot deziem doz, alor ki 190 249 dimoun inn fer zot doz de rapel. Depi mars lane dernier, 22 130 dimoun inn geri de la COVID-19. Haute Commission indienne inn anvway enn let Minister Zafer Etranzer azordi pou informe ki 10em Vibrant Gujarat Global Summit 2022 finn reporte a enn dat ulteryer. An rezon propagasion varian Omicron, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth li parmi sink sef deta ki finn invite a adres li a sa forum la. Enn dat pou kominike biento. An kour distrik dan Port-Louis azordi, mazistrat Bibi Azna Bola finn rann enn ruling an faver pourswit dan lafer vol dibwa kot Roshi Badin finn pourswivi pou conspiracy to commit larceny. Dan so ruling, mazistrat pa'nn finn otoriz lavoka politisien Roshi Badin poz kestion a SP Gura ki ena tre a kredibilite Joseph Kinsley Perrine, ki prinsipal temwin dan sa kes la. Mazistrat ki tou bann kestion de kredibilite enn temwin bizin debati o stad enn prose. Li finn osi deklare ki se enn prinsip ki bien etabli. Plis bann detay avek Claudette Geoffroy Gadevadou. Pandan bann deba lor mosion pou rey lakizasion provizwar kont li le 23 desam dernie, Roshi Badin, ki ti pe asir so prop defans, finn kont-interoz ASP Gura lor deklarasion ek version temwin prinsipal, Joseph Kinsley Perrine. Lapourswit finn objekte a sa kestion la ek li dir ki li relev de la kredibilite di temwin. Sa zedi la, mazistrat Bibi Azna Bola finn rann so ruling lor la. Li rapel dabor ki se enn akizasion provizwar e ki nou bizin bien fer ladistinksion ant enn akizasion provizwar ek enn prose. Ek li azoute ki enn informasion provizwar li loze o debi enn lanket. Mazistrat Bola finn refer li a plizier afer ziridik e dir ki kan Roshi Badin poz sa kestion la a l'ASP Gura, li pe esey idantifie enn febles dan depozision temwin prinsipal ki ena tre a so kredibilite. Mazistrat dir ki kredibilite enn temwin pandan enn prose, li relev de lapresiasion souvrin de lakour. Mazistrat dir osi ki a se stad, li pa devwar di tribinal pou determinn febles enn temwagnaz ek ainsi evalie so kredibilite. Li finn ainsi rann so ruling an faver lapourswit ek li pa finn otoriz kestion Roshi Badin. Bizin kone ki lavoka politisien ti arete le 17 desam dernie sou enn akizasion provizwar conspiracy to commit larceny dan enn kes de vol de bwa ki apartenir a Leta an 2011. Se Joseph Kinsley Perrine ki finn inplik li dan sa kes la. Sa kes la finn ranvwaye o 21 zanvie prosin, dat a lakel DPP pou bizin fer konn so stand par rapor a sa kes la. Enn avertisman gro lapli finn emet par stasion meteo Vacoas sa apremidi la. Li pran efe apartir 22 er aswar. Dapre sef meteorolog Sudhir Bigoo, pou ena bann niaz aktif dan larezion wes ek li pou koumans inflians letan apartir demin gramatin. Anou ekout sef meteorolog Sudhir Bigoo, li o mikro de Sheza Juman. Nou finn emet enn avi de forte pluie a 16h30 azordi e li pou valid apartir de 22h se swar. E la, nou ena bann niaz aktif, mem, nou kapav dir mem tre aktif, ki pe rapros li de lil par lwes, ek sa li pou koz bann avers orazez enn tipe partou lor lil e koumanse par kote lwes e finalman li pou balie preske lil an antie. Sa bann gro avers la, li pou mem koz bann akimilasion delo, lavizibilite li pou et redwit e osi nou kapav, tanporerman, nou kapav gagn bann rafal sou bann avers orazez. Apartir de 22h, bann lapli la, li pou vreman konsekan e sa, li pou ale ziska demin matin. Lerla, dan matine demin, nou pou ena enn tan akalmi tanporer, me apre, pou ena dot bann epizod kot nou pou gagn bann gro lapli ek sa letan la, li pou persiste mem pandan le wikenn. E se nek apartir de lindi ki nou pou atann enn ameliorasion, me sinon, se plito enn letan pliviez ki pou atann nou sa prosin zour la. Dapre enn kominike ki finn emet par National Emergency Operations Command, pou ena bann akimilasion delo dan plizier rezion atraver lil. Piblik an zeneral konseye pa avantire dan bann rezion a risk. An ka bezwin, piblik konseye kontakte bann lotorite lor bann lign dirzans, lapolis lor 148 ou 999 ek bann ponpie lor 115. Lasanble rezional de Rodrig finn disoud azordi 6 zanvie 2022. Laprezidans finn emet writ of elections azordi. Depo de kandidatir, swa Nomination Day pou sis rezion dan Rodrig, finn fixe 22 zanvie prosin ant 8er ek 14er. Bann eleksion pou fer 13 fevriye, depouyman pou fer mem zour. Bann elekter pou aple a elir de kandida par rezion. Laswit de sa zournal la apre enn poz pib. Ansien prezidan galot Rajput Mahasabha Roshan Seebun finn desede azordi a laz de 63 an. So fineray finn fer azordi apremidi dan Kantorel. Ansien konseye dan Minister Lasante, li ti enn aktivis sosial devoue ek li ti inplike dan bann ev sosio-kiltirel ek reliziez dan plizier vilaz. Maharana Pratap Ashram dan Belle Mare port dayer so lanprint. Bann premie longann li pou biento lor etal. Apre 2 an move rekolt, sa lane la li pou pli meyer dapre bann lotorite. Prodiksion pou tourn otour plis ki 80 tonn. Lor plan internasional, dan Kore di Nor finn kalifie an 2021 bann misil ipersonik premier priorite. Li pa'nn finn tarde konfirm li an 2022. Lazans ofisiel nor-koreenn finn raporte ki Pyongyang finn prosed a enn tir dese. Se deziem fwa ki Kore di Nor fer eta enn tir de misil ipersonik, enn zarm sofistike ki montre bann avanse de lindistri defans nor-koreenn. Kouma nou ti pe dir zot dan tit, Moris pou prezan pandan Lakoup Dafrik de Nasion football ki pe demare dimans dan Kameroun. Moris pou reprezante par Imtiaz Hiralal, li enn arbit profesionel depi 2016. Li finn seleksione par Konfederasion Afrikenn Football pou sa konpetision la ki pou fer ant 9 zanvie ziska 8 fevriye. Sa abitan de Chemin Grenier la finn arbitre plis ki 250 rankont rezional ek internasional. Anou get nouvel letan. Enn avertisman gro lapli li an viger apartir 22er aswar. Bann niaz asosie a enn zonn instabilite pe apros nou larezion. Aswar pou ena lapli ek loraz dan plizier rezion. Lapli pou kontigne demin matin. Piblik konseye res alabri. Soley pou leve demin 5h37 ek li pou al dormi 18h54. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. A tre biento.